Sawlay-d Nadiya, ur s-nniɣ ala. Ina ẓriɣ ad xedmeɣ lxir, d acu ara s-rreɣ ass-a? D tajmilt a ɛemmi-s i yemmuten ussan-agi. Yemmut Sayd At Musa, d argaz lɛali, teḥzen taddart-is merra. Lexbar yusa-d d ttlata, yejreḥ wul terna tasa. Yeɣli yizem d lḥaram, iruḥ iɣab am yitri, deg wussan lɛali, yextar aggur Remḍan. Tawwurt n lǧennet teldi, ma yebɣa Rebbi, amkan-is deg ṛṛeḥma. Ad yazen Rebbi ṣṣber i Lfaziya d Meḥjuba, mi d-yekcem deg mi tewwurt, yekkes-asent lweḥc sya. Ad yazen Rebbi ṣṣber i tasa, lmut ɣef medden merra. Lexbar yusa-d iɛejlen, s axxam ileḥq-d, ileḥq-d f lmudan. Refdeɣ tajɣelt imensi lqut deg miwdan ili. Yemmut Sɛid At Musa, d argaz lɛali, teḥzen akk taddart merra. Yettɛawan igujilen si zik ar tura. D Nuɣember kan i d-acunen, si zik ẓriɣ d taṣebbart. Yemmut-as wergaz lɛali, yeǧǧa-d lweḥc d sya. Yemmut yeǧǧa-d izmawen, ur ten-yiwi d aɣilif. Yesweṣṣi tafat yemma-s, ur tt-ttaǧǧan ad taweḍ lḥif. Ambarka dɛu-yas s lxir, iwi-kem-id s ameẓẓiyat, di leɛnaya-m semmeḥ-as, lǧent ad tt-yaweḍ s uḍar. Ma d Sliman d Naṣer, ẓriɣ-ten d iḥninen, tajaddit-nsen am zik am tura, atmaten-nsen ur ten-ttaǧǧan ara. Rret-asen tajmilt ass-a, ad iruḥ s aẓekka, ad yefreḥ temlalem dima. Ay ul-inu s lǧamaɛat nettu, teḥzen taddart-is merra, mennaɣ-as lǧennet d ṛṛeḥma. Ncallah Ṛebbi mennaɣ-as lǧennet. Ncallah ya Ṛebbi. Tanemmirt, tajmilt s wazal-is. Yemlal-iyi deg uxxam-is, yenna-k, yenna-k, a Nna Ṭawes, yenna-k, xdem kan lecɣal-agi. Yenna-k, nekk aql-i senziɣ-kem. Nniɣ-as, amer ẓriɣ akka, amer di ẓriɣ akka, ad as-ɛiwdeɣ tamuɣli. I Sɛid Lɛali, i wass ad d-nesmekti. Ad s-nessaweḍ Allah ṛṛeḥma, ẓriɣ ɛziz akk fell-i. Akka, am yeɛfu Ṛebbi, am yeɛfu Ṛebbi, a Nna Ṭawes. Ma ḍelmeɣ, semmḥet-iyi, ma yella kra i ɣelṭeɣ, semmḥet-iyi. D tamɣart i lliɣ, yeččur-d wul-iw, wwiɣ-t-id akka. Am yeɛfu Ṛebbi, tajmilt s wazal-is. Tanemmirt imi terriḍ. D ɛemmi, tanemmirt imi terriḍ tajmilt i ɛemmi. Ṣaḥḥit, teɣzi leɛmer-im akka. Yerna d lɛebad lɛali, yuklal tajmilt. Akka, s yeɛfu Ṛebbi, ncallah. Amkan-is di lǧennet. Ncallah ya Ṛebbi. Ncallah, ncallah, d tajmilt nniɣ-d s wazal-is, ncallah amkan-is ass-agi di ṛṛeḥma, di lǧennet, ad t-ig Ṛebbi. Ncallah, ncallah, d ayen nebɣa, a Nna Ṭawes, ad t-ig Ṛebbi seg at lǧennet, seg at ṛṛeḥma, tabɣest i twacult-is irkelli. Akka, d tidet. Ma tsedqa cella, ma tehder cella, tesdaray kan, teɣleb-itt lxuf. Tezwar di lxuf, teqqim akken kan. D timsetḥit, tesbuddu, nḥemmel-itt irkelli, d tidet akka. D tidet akka, am yeɛfu Rebbi a Nna Ṭawes, tanemmirt aṭas aṭas akka, d lɛebd lɛali, lɛebd yemmuten yettunebdar-d am akken ur yemmut ara. Nessawaḍ akk ṛṛeḥma i wigad yemmuten, myal yiwen s yisem-is, myal yiwet s yisem-is. Ncallah ad d-ldint tewwura n lǧennet zdat-sen. Tanemmirt-im a Nna Ṭawes, teɣzi n tudert-im, ncallah. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-t i wakken ad twalin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.